cible et flèche en même temps. Il me faudra bien un jour fuir, m'en aller le plus loin possible, plutôt que de rester ici figé tel un bibelot. Me sauver très vite, sinon qu'arriverait-il de moi? Mais régner ici m'est impossible. Avancer dans le sombre en reculant, cette armure devant, suite. Invraisemblable vie pour le moment, enfoncé dans le terrible, magnifique et perdant naturel né, en direction d'hier, souvenir, rechercher cet endroit d'avant, idéaliser un peu trop, la cible, alors de vos jugements insignifiants, maintenant sans avenir. Que ce simple rôle que je tiens ici, Penaud et Pantois, écrivain, sur des heures inaudibles pour vous toujours, encore devoir être, le temps que durera ma présence avec vous sur terre, ce destin, perpétuellement mélangé, essayant de ne pas coller, renaître, tentant de me faire connaître sur la planète, virtuellement ici, ne bougeant que pour le nécessaire, désintéressé de ce flou, de ce qui t'en semble être vrai, mais sonnant si faux. La poésie, ma bouée ultime, la seule d'ailleurs, et le temps qui va, le tout. Tout ira. Pour la suite, cela dépendra de ce qui viendra. Chose demain, puis ma capacité d'adaptation, cette sorte de force intérieure, un soupçon de folie primaire, un certain sourire jusqu'à la fin, malgré ces autres qui t'en m'embêtent toujours, puis la peur, quitterait ma freine souvent, assembler des phrases démentielles, finir par me croire avoir du talent, peut-être gagner ou perdre, mais au moins me battre, tandis que j'existe encore assez. Ciel restera noir pour moi, semblable, décor autour, poésie remède. Amplifier mes défauts au maximum, chercher à me fâcher ici, bien examiner mes élans fauves, me calmer un minimum, sinon quelque chose de grave arrivera, que je ne veux pas. Si je parviens à me tenir tranquille, tout ira, calmement, mais fou. Simplement moi par défaut, et espérer la gloire, le formidable. Regarder toujours plus loin, mais fuir au passage, en me sauvant. Ne surtout plus jamais faire de prisonnier. Geste abominable, parfaitement indifférent en vous tant que possible. Suis-je vivant? Suis-je moi? Le choix est assez simple en bout de ligne. Un qui s'impose, définitivement. Probablement le seul logique vraiment. Mais je vais continuer à investiguer, regarder mes options, chose que j'aime terriblement faire, évaluer, comparer, pour de vrai. Malgré tout tenter de rester neutre, savoir exactement le pour, le contre, avec évidemment mon idée première en arrière-plan. Cette décision fut fort longue à prendre, sera définitive le jour
arrivera du résultat final dans quelque temps. Pour maman, organisant plusieurs projets en même temps, très sagement, tentant de ne pas m'apporter trop, juste le nécessaire, revoir toutes ces pages de notes, de détails parfois importants, sans trop le savoir, tout s'éclaircit soudainement. Enfin, entrevoir le possible au loin, y parvenir bientôt, juste attendre en secret. Ah, c'est ici, dit chez moi, pour le moment encore, sorte de joie, momentané baume, partielle guérison temporaire, autre effet d'une très longue et fort profonde maladie que j'ai. Suis-je moi? Pourtant, un certain jeudi de ma nuit, autre mois depuis peu, septembre, automne qui se pointe enfin, il était grand temps cette fois-ci, une année qui s'en va, moi qui vieillis chemin faisant, semble que ce soit la seule manière de vivre sur terre donc. La poésie m'aide la plupart du temps. Sous la défoule, je me suis fait croire pour la bloquer, immensément quoi, invariablement mal, encore. Il se fait si tard, je me dis, mais respirant cela va. Le désespoir qui t'enrôde trop proche, peut-être repartir ailleurs. Ma mort. Décevoir tous au passage, manière de survivre, de me raconter. Aucunement sociable, il va sans dire, plutôt étrange, indifférent au monde qui m'entoure. Sorte de protection nécessaire. Fixer le ciel et son mystère. Envisager de ne plus m'y voir. Pourtant, j'y suis toujours. Presque submergé, mais vivant. Bien décidé à ne pas me rendre trop facilement. Si seulement je pouvais m'échapper de moi, me foutre la paix enfin, avant de dériver pour ne plus jamais pouvoir en revenir. Pourtant, je le savais. Celui qui va. Atterrissage humain en la zone d'écriture. Chaise nécessaire. Je n'écris pas encore debout comme cet illustre écrivain mort. Retour à une certaine normalité. L'habituelle déchéance. L'hiver s'en vient. Au moins cela d'encourageant. Bientôt autre décor. Ça fait un changement de ces imbéciles au torse nu. Dégénéré. Bâtarde de race que celle-ci tout de même. Juste ici redescendre, le temps que les choses se placent, que le vent souffle, calmer ce volcan qui en moi bout, voir plus loin et autrement, prendre le prochain tournant moins vite, éviter les dérapages, détours, entrevoir possiblement de meilleurs jours. Sous peu un cadeau du cosmos je recevrai par la poste prioritaire lente des amours. Ce sera au moins cela de prix. Pour le reste écrire sur ce, le flot des mots m'entraînera sûrement ailleurs. Patienter 1000 vies, ne me voir que glorieux ou pas du tout, et y croire au succès qui tarde,
mais qui viendra, car il le faut. Assez de réveiller aussi, pour qu'elle soit. Ne pouvant plus reculer, stagne presque. Je vais. Sous ce poids, nettoyage de début de journée nécessaire, rentre ici, un membre de la demeure malade, ce qu'il paraît, normalité, encombrement et dérangement, manière de me croire en vie, pour le temps que durera l'épreuve, restez fort, efficace sûreté. Maintenant je me calme sur cette chaise immobile trop, écrire, pour moins mal traverser ceci pesant déjà jour et disparaître. Bientôt soir apaisant plus, puis la nuit après, un sourire, presque totalement paralysé sous ce poids d'exister, renaître, adéquatement moi pour le moment, juste assez pour la route. Des heures encore à tuer, bien assis j'écris, les mots dévalent, juste devant mes yeux sur cette page stupide au départ. Foutre le camp sans bouger. Me sauver d'hier au plus vite. Vandale. En permission ces temps-ci spéciales que je me suis accordé. Sorte de pause, de trêve. Momentanée folie passagère. Mais ce monde me rattrapera sous peu une autre fois. Restera l'idée première de vous vaincre tous. Mais pour là rien. Le mauvais. Le début de la fin. Rêver grand et mieux. Ne voir que le possible ou rien du tout. Parfaire cet art inutile au maximum. Améliorer le parfait déjà. Compléter ce qui est vide. Agrémenter la démence ordinaire. Flou. Permettre le désordre organisé temporaire. Mais dire ici tout cela. Calmement reprendre la route. Lentement accélérer, sagement. Ne pas dépasser personne. Juste moi et le chemin trop long. Si je veux, je stoppe. Mais je continue à rouler sans savoir le vent. M'aventurant hors de moi souvent. Rétro-pédalant. Et la poésie. Imploser dans le désert du vide. Attendre le soleil que je hais. Ces nuages qui ensorcellent le ciel. C'est temps immobile quasi. Ma mémoire qui défaille sans arrêt. Problème intérieur exprès. Le cafouillage obligatoire avant la fin. Les erreurs sans merci. Oublier de ce pas tout ce que je viens de dire, d'écrire. Aller toujours plus loin dans ma démence. Peut-être un jour la paix. Pour le moment, je ne fais que préparer ma rechute. La retarder. Le grand jour arrivera inévitablement. Début du reste. J'y vais. Demain. Dialogue entre moi et mon double. En rimes obligatoires ici. Pour passer moins mal le temps si lourd. Devinez ce demain.
mettre sur papier virtuel ma vie anodine et inutile. La poésie, me servant de prétexte vain, que pour étaler ce qui m'éteint. Là où je vais, il n'y aura plus personne. Ce sera extraordinaire, que des corridors avec des portes closes, gens invisibles tous. Je marcherai la nuit comme le jour sans peur, à ma manière, triompherai de ce monde pervers, la solitude qui me pousse, qui poussera uniquement vers cet ailleurs tant convoité, là-bas. Je m'y vois m'y rendre, après je ne sais plus, le chaos sûrement. La destruction de ce passé trouble trop, et surtout boire parfois, souvent, même toujours, ne jamais redevenir sobre, platement que cela, mais en fait beaucoup plus. Donc, attendre et écrire. Pendant que s'organise la sortie fulgurante, bouteille au loin, sur une table des designs, planifier le juste moment, en rire, et ce sera merveilleux tel que prévu, jubilatoire, autre demain. Qu'intermède, presque arrivé là où je me voyais. Il ne manque que la vie, car je suis mort en dedans depuis longtemps déjà, disloqué. Certains de mes gestes me trompent, mais n'y suis plus, parti, disparu des radars des hommes depuis 11 ans, inanimé, car sorti du grand cirque des travailleurs normaux, à mon emploi, détenir où vous n'êtes tout simplement plus rien. Un itinérant, une épave de plus perdue au milieu de nulle part, autrefois. Et ce sera l'histoire simplifiée de ma vie. Un échec retentissant. Presque libre, je me crois, sans patron, moins seul, écrivain, autoproclamé poète, tentant de déjouer le système totalitaire des autres. Et pieds de nez poétique, sorte de fuite du demain. Essayer de stopper la machine, ralentir le tempo, en mesure, en me complaisant avant que le temps ne m'emporte là-bas, vers ce cimetière qui m'attend, une tombe sombre, urne à l'aide, pour y passer l'éternité éternelle, traverser les époques, la loi de vivre sur cette terre idiote, appelée à disparaître. Intermède. Saisir l'instant. Plusieurs poèmes plus tard, je suis encore ici vivant, en forme. L'apparence humaine, je passe partout presque. Allure normale. Certes, les cheveux longs, barbe hirsute, mais le pas conforme, marchant sur vos rues approximatives, chassant dans le mal. La fuite part en avant, la clé. Bouger un peu, strict minimum. Faire surtout toujours semblant. Éviter les écueils, les autres. Ne rien trop prendre au sérieux a priori. Décanter la somme, des échecs nombreux. Me faire une idée. Repartir sans faute. Puis végéter longuement. Lancinante attente. Espérer plus tard. Ne faire qu'être déçu évidemment. Car la vie ne sera que cela. Mais parfois un certain passage et vague bonheur diffus, car le vent quelquefois tourne. Il faut savoir saisir l'instant,
La loi des hommes nous empêche de tout presque. Mais la poésie, cette capacité singulière de pouvoir jouer avec les mots, le flot, alors parfois arrivent de minuscules rédemptions. La noire vie se doit de faire place à ceux-ci, contre son gré, tromper le faux. Que ce vent, que ce néant, cette mémoire qui défaille dans un jour étrange et déprimant, la lente régression de l'homme vers sa mort assurée, obligé, ces gestes que l'on pose en toute impunité, et le vent pourtant, simple chose que je regarde, là devant le néant, ce qui a été. La ferveur futile de la frénésie humaine, ces bruits aliénants, rue déserte construite par ces sbires clowns, et sous ce ciel, ceux qui se font la guerre, les factions belliqueuses, le temps qui passera dans le désordre de mes yeux. La nuit essentielle, ce jeu qui tant me désole trop souvent, un lieu où écrire si peu, car j'aurais tant à dire, mais parfois si quoi dans mon coin, puis les tempêtes qui tonnent, résonnent, un rire au hasard qui peut tout changer peut-être, ou juste rien du tout encore. La poésie, complètement mélangée j'en ressors, prêt malgré tout pour voir ce qui pourrait, devrait, ne sera jamais. Tout est possible. Néant. La somme de mes erreurs, je deviendrai, resterai, sans entrevoir, plus que cela, que ceci pleut réel autour, morne, aride, que vent. Dérive. En fait, cela peut aller, mais plus profondément le contraire. Une certaine léthargie s'est installée, épreuve difficile aussi. Le jeu se complique terriblement. Les règles changées. Faire avec ou crever en chemin. Périr sur votre échiquier. Et si pris, pour le moment je m'en sors pas si mal, en attente de demain. Ces choses qui devaient arriver tard de temps. Me voilà anxieux, presque résigné, je me raisonne. Pour la suite, je verrai. Le vin prend beaucoup de place. Le flot tout autant, cherchant l'enjeu pour un but très hypothétique. De me voir ailleurs et d'un peu me projeter dans le futur impossible. Mais le réel me rattrape. Me sens prisonnier de ce que je vis. Poétique dérive au mieux, sinon complète désillusion. Le temps arrangera tout. Je frappe un mur, mais je me recentre. La douleur une symphonie. Elle qui m'emporte je ne sais trop où. Juste voir si hier me sauve. Peut-être un jour un peu de bonheur. Sinon ma faillite, ce zèle, aussi me sauve. Cet acharnement systématique. Ainsi, si j'ose.
haut du pavé. Mais cela importe peu, en effet. De nos jours, tout est flou. Plusieurs mots pour ne rien dire. Une folie passagère partielle. Le moment est très mal choisi, paraît-il. Fuir ou non, m'en fous. Parce qu'il le faut bien, que la vie doit continuer. Jeu démentiel. Parfaire mes connaissances. Avancer sans bouger toujours. Dire, au travers ces poèmes, ce que je pense vraiment enfin. Souvent. Mais que pour rien en effet. Des drames inutiles exposés. Pire, ma vie drabe et monotone trop. Suivre le flot et le mouvement deviendra un jour presque perpétuel. Une vague qui déferlera. Très bientôt sur cette page, peut-être non. Devoir persévérer, absolument. Au moins le temps de 1000 tomes. N'importe quoi. Perdre en chemin la raison. Le peu que j'ai. Tracas grand. Rêver. Démantibulé je vais. Profondément marqué par tout le temps. Trop. Devenir autre chose que ce que je vois dans un miroir. Le passé. Pendant que le vent va. Que les autres survivent. Restera à saut du pavé que je vise. La gloire, évidemment. Ce succès. La vérité. Gueux. La question demeure vague, bien sûr. Aucune réponse vraiment. Ce questionnement restera sans réponse. Une idée nouvelle ici. Ce soir qui se termine. Bientôt minuit, mon heure. Nuit d'avant. Il me reste quelques poèmes à inventer. Avant qu'à la fin. Poésie. Un murmure peut-être ou un cri. Perdition assurée au passage. Là ou ailleurs, peu importe. Essayer de vivre juste un peu. Car la vie exigeante. Mon sort absurde. Mais mien. Ouvrir la page. Descendre toujours plus bas qu'hier. En paix relative. Le départ. Une sorte de malheur m'enveloppe. Un voile transparent. Fin. En filigrane ma démence. Ce goût de survivre. Besoin de dire. De communiquer impérativement. De crier presque. Et demain. Jamais je n'aurais cru tant me croire un jour de ma nuit. Fuir. Pour ce poème ce sera cela, sans plus. Approximatif. Identique. À celui juste avant. Idem de celui qui suivra. Un jeu dangereux. Malgré ces faits, je me calme assez pour traverser au plus vite cette si sinistre vie morne avec un sourire en coin. Que gueux. Délestage. Merveilleuse fin de journée, semble-t-il. Apparemment. Aussi, je vais pouvoir passer à demain, sans trop m'en apercevoir. Une ligne puis une autre. Une juste folie répétitive, à l'infini. Revenir à la base. Repartir vers l'eau. Flotter dans le noir. Presque irréelle situation. Momentanée déroute. Mais écrire. Lentement me laisser prendre au jeu, dériver vers ce qui sera, probablement toujours mal après, mais peu importe, me fuir, plus possible chaque fois donc, exercice absurde, parfois
une sorte de faux bonheur passager, ou sinon que ce plat réel, désespérance au programme, découragement latent, la réalité. Une autre nuit morne et terne, pendant que je traîne ici. Fiel, je déverse ce poème, me délestant d'un peu de poids, et tout recommencera encore plus tard, sans arrêt le feu roulant, qui me brûle et me consume tant, toujours. Essayer la furie, tenter quelque chose de nouveau, sans trop savoir où le vent, malmené par ce qui semble, dérivant vers nulle part, je fuis. Je me gourre. Ce malaise persiste encore. Le temps effacera tout, j'imagine. Pour le moment, c'est l'impasse la plus presque totale. Parfois, cela semble vouloir rester que ce sentiment déprimant, ligne mince entre un certain bonheur et la défiance. Quelquefois, tout s'embrouille, se mélange, rien de solide autour jamais. Tomber dans le vide, devenir le néant, transformation rapide. Mes espoirs s'amenuisent. Je regarde devant pour faire vrai, mais le cœur n'y est déjà plus vraiment. Reporter tout, fluide, alors tout devient en faire le moins possible. Se savoir pris, prisonnier d'un instant déplaisant, malaisant. Devoir continuer, tenter de trouver un équilibre. Fragile situation, mais la poésie qui me sauve et sauvera durant le reste du parcours poétisé. Me croire subitement déchu de la mêlée, meilleur que moi, voir bien au-delà des apparences, flotter souvent un autre jour, un baume invisible, mais là, manière de fuite habile, autrefois, mais je perds la mémoire, défaillant plus qu'avant, me gourre. Sans fin. Aucun parallèle à faire avec le passé vraiment cette fois-ci. Nouvelle situation extraordinaire. Défaillir ou m'appliquer. Redevenir l'épave que je fus. Ou forcer la note. Crier mon cri. M'en aller quelque part ailleurs d'un pas résolu. Sans tricher. Serait-ce une ère différente qui débute? Un piège autrement qu'une illusion camouflée? Ou la vraie vérité fausse? Encore, tomber dans le vide sans me retenir, vouloir savoir le temps, marcher librement, mais le pas pesant, pendant que ce décor se fige tranquillement, que tout stagne complètement, bloque, ne voir que ce mur trop haut, cherchant une faille au travers, une lumière possible qui filtrerait plus loin, sinon que l'oc, errant au milieu de nulle part, perdu dans le néant pervers. Écrire sans trop y croire, machinalement être, sans surprise. Il arrivera ce qu'il doit arriver, que le pantin temporaire vint. Juste suivre bien les ordres et le courant, et puis à ma guise, changer tout subitement peut-être ou non. Hésiter sans fin.
sait? Me voir ainsi prisonnier me désole parfois. Ne pouvoir vivre, comme toujours en attente de quelque chose d'autre, vision. Mais rien ne se passe cependant que ce plat réel idiot, suivre un chemin qui n'est jamais le mien vraiment, mais l'affliction. Faire avec chaque situation pour le mieux, sans le pire j'espère, puis me retrouver enlisé dans le moment, perdu devant le vide, intersidéral et infini des choses, du monde, toute cette misère. Ce jeu m'est difficile, je ne connais pas trop les règles, lucide certes, mais profondément mal en dedans toujours, déstabilisé. Me restera la suite, ces jours lourds à venir, l'ici réducteur, le là, parfois un rire, autrement cet endroit débilitant, puis l'éternité. Devoir faire face à mes démons encore, jubilation quelquefois, pour que tout bien aille vaquer, sans relâche avancer, produire, accumuler ces instants insensés, accomplir et travailler, pour que ma vie ait presque un sens peut-être, qui sait, ou me fuir, partir avant même d'arriver, me perdre en chemin, des amours. Là ou là-bas, je sais ces choses pourtant, du moins je le croyais, me l'a mêlé. Pour la bonne suite de ma vie, il me faudrait changer, partir, ne plus rien retenir de cette vie-ci, mais je suis bloqué, lié à mon passé directement toujours, sans cesse. Reste d'agir pour un minimum de résultats. Valser bien, savoir pour vivre. Sinon qu'une simple condamnation à la perpétuité macabre. Pouvoir le faire ou non, vouloir autrement voir et revivre. Peut-être au bout de ce processus complexe, je me délabre tranquillement sous mes yeux, me désintègre, disloque, part. Ne restera qu'une vague image de qui je suis, mais cette ligne pourrait me sauver aussi. Une différente phrase autre. Départ imminent pour je ne suis où, en direction de là-bas. Je signe au bas tous les contrats du monde de ce pas, mais la peine demeure, reste et persiste, languissante, débilitante, prenante. Je devrais vite m'assagir, sinon gare à moi, ma quête si vaine. Pourquoi donc tant ainsi écrire? Sinon que pour une mort lente. L'impasse. Je voudrais comme m'enfuir sans cesse, soudainement courir, comme je le faisais avant, aller voir si j'y suis, autre itinérant, errer de par la ville des heures durant, sourire, partir. Mais je reste, trop appréciant ce qui est ici, la paix du moment. La peur de demain me paralyse, me faisant plus vieux je fige, sur place et dans ma joie, trop inquiet de ce qui pourrait. Suis sur le mode prolongé, en attendant le prochain désastre. Tige. Poésie m'étend pour ne pas trop vite couler, et moi je crie. Dans ce désir où personne ne pourrait m'entendre, sans arrêt, cherchant ce
ce petit quelque chose qui tant me manque, détail que je ne trouverai jamais, je le sais. Mais je cherche exprès, pour me sentir juste un peu vivant, j'imagine. Et je vais. La faille que je trouverai me sauvera à coup sûr. Une fixation sublime. Pendant que je perds mon temps ici, la vie va. Il me dépose. Je ne pourrai plus rien faire bientôt. Presque coincé, je déprime. Lentement, tout se referme sur moi invariablement. L'impasse. Et je me perdrai. Puis le temps passe, se dérobe sous mes pieds ce tapis risible, celui que tous croient la réalité, autre illusion dans ce monde. Pendant les années restantes, j'écrirai donc plus encore. Cible, je me suis fixé, tout aussi impossible que mienne. Grande, le tonnerre égondera de même ma colère. Attendant la gloire, complètement déphasé, je vais. Il le faut pour y arriver. Et prêt pour le grand combat à venir. Cette attente me terrorise. Le noir, de plus en plus foncé. Mon seul espoir est ici. Moi en retrait, armé pour m'abattre encore et bon bout, mais découragé, perdu dans le processus. Je me laisse porter vers cet endroit que j'imagine sans le savoir, que je voyais en délire, naufragé de l'une de vos villes gères, itinérance et déprime, sans choix. Pris en souricière, je survis. Lentement, je surnage. Mais le poids me tire vers le bas constamment, m'entraîne, et je suis perdu. Pendant un temps indéterminé, je me perdrai encore. Autrefois, je pouvais revenir de ces épreuves, mais plus là. Tout est foutu. Restera qu'à fuir. Et tout dernier avant le grand branle-bas, les travaux d'après, car mes journées sont ainsi subdivisées, remplies, alourdies. Me voilà rendu ici à gérer cet horaire, alors que je suis exprès, supposément libéré d'hier et de ses boulets, faux, menti. Encore plus emprisonné que jamais. Mais à tout moment on peut aussi stopper cela. Par chance, ma santé va, mentale autrement. Mais peu importe mes doléances, il reste à faire tant. Mon vieux me regarde avec jalousie. Je connais ma route. Simplement, je m'efforce d'agir conséquemment avec ce si fabuleux rêve, en répondant par la démesure. J'aurais au moins essayé à la fin. Certes, le découragement est juste là tout près. Jamais de trêve. Sur ce rafio me suis embarqué, mais les vagues fortes. Sain d'esprit encore, je me crois, mais peut-être que fou justement. L'avenir le dira, bien qu'il ne parle pas. Mille tonnes construire dans le noir de ce monde froid. Piégé ici par ma faute, le vent me pousse sous ma force. Je ne sais trop plus. Restera qu'à fuir.
avant que de dépérir. Juste quand je croyais arriver au bout de ce chemin, ça change. Subitement, je me remets en question plus que jamais. Encore. Sur le déclin presque. Cela me transporte trop loin. La fange me guette. Que vais-je donc faire avec tout cela? Et la mort. Grand questionnement. Terrible jour à venir. Tergiversation. Comment réagir donc? Tout annuler et poursuivre avec ce plan. Je ne sais plus trop. Avec amertume, je poursuis. Terminaison. Dans la salle d'attente de mon désespoir, je vague. Entre-temps, il faut bien être, malgré les drames perpétuels, et me départir de tout, quitter même ce qui semble moi, ou de le désir, pendant 1 heure au moins capituler, avant que de dépérir, personnellement désemparé, extraordinairement mal je gère, mais ce poids demeure. Ces boulets invisibles, mais si pesants, et cette nouvelle interrogation, interminable fuite, déception. Que donc faire? Quelle route prendre? Demain ou là? Contre-temps. Je verrai, possiblement me calmer, juste écrire. La désolation. Interpellé. Je cherche, mais évidemment je ne trouve absolument rien, sinon que des pistes qui me mélangent encore plus, toujours. Que faire devant ce nouveau dilemme? Réfléchir, puis demain, revoir mes informations, analyser autrement la chose, pour peut-être alors me faire une meilleure idée. Questionnement majeur. Très inattendu dénouement. Je me croyais ici décidé, mais me voilà encore plongé dans le vide. Un autre tournant. Cela devrait tout de même aller. Je vois une issue, possibilité, certes. Cela me laisse pantois quelque peu. Misérable assez. Que de voir ce possible échec se matérialiser me trouble. Ici. Ébranlé terriblement, la suite se dessinera d'elle-même. Cerner exactement le problème. Trouver des références avant la nuit. Car je devrais vite prendre une décision. Ou ne rien faire avec ce qui tombe me taraude. Et si elle est les choses encore. Tout devrait rentrer dans l'ordre. Je vais voir. Pas très poète. Cette nuit, le voit rien. Trop interpellé par ce détail. Temps mort. Dilemme. Maintenant que minuit est passé, que la nuit s'installe enfin, je sens un peu de calme arriver tranquillement, paix relative. Plusieurs idées me passent par la tête. Que faire donc? À la fin, je mourrai de toute façon. Mais pour la avancée, destructive manière d'analyser le jeu de vivre. Intéressante fuite nouvelle,
Prendre un risque donc avec ce bidule, mais espérer le mieux ici. Dans cet appartement prisonnier, il faut bien une adresse. Ciel, toujours le même. Regardez bien mes options. Est-ce la poésie? Suis-je si mauvais poète? Probablement que oui, effectivement. Suivre mon instinct qui parfois me trompe, ou ne rien faire. Évidemment que vous n'y comprenez rien à ce dilemme. Vent, j'élabore, je brode, lentement me faisant une idée. Parfaire adéquatement mon raisonnement. Explorer d'autres avenues. La nuit ne fait que commencer. Chercher autrement, ailleurs. Allez voir juste après ce poème. Chercher un indice, un salut. Autre quelque part. Et si je me trompais? Si vite avance l'heure. Invalidé, infirme et malade, me fuir seul importe, sinon c'est la fin. Devenir l'autre de la prochaine phrase, croire ou détruire. Personnage sombre en construction, noire poésie demain. S'il fallait que je me trompe, ce serait catastrophique, pire que tout ce que je pouvais imaginer avant. Sans me savoir, assez les troubles arrivaient, mais maintenant je suis blindé, invariablement moi aujourd'hui, fier et féroce, et entrevoir ce qui serait me donne le vertige presque. Mais ce lieu, isolé, où mon personnage coule, me désintègre en chemin. Si la tendance se maintient, tout ira mieux. Bien. Dans pas long, l'énergie nécessaire devrait être phénoménale. Encore en vie. Poursuivre sur cette lancée ou crever en route. Tout si con. Autour ces mêmes murs, entre lesquels peut-être je mourrai. Ou d'autres quelque part non loin. En ma ville, qui sait. Sinon, en ce corps assurément, car il le faut. Ainsi les choses. J'irai là où je dois, à vive allure sans bouger, immobile. Affliction. C'est fait. Après une journée formale commencée, me voilà en retard, très sérieusement déphasé, presque complètement arrêté, ici. En ce moment précis bloqué, catastrophe regrettable, départ, demain vers une autre dimension, une décision obligée ainsi, torturé entre deux concepts très différents, me voici décidé. Pire, je le regretterai amèrement. Ma santé restera stable. Une chance incroyable prend cet instant. Je suis paralysé. Fatigué tellement de ces derniers jours compliqués. Minable situation tout de même. Une vague porte de sortie se dessine. Voir plus loin toujours aide à passer au travers. Mais que faire? J'ai donc agi. Il est trop tard pour le reste. Maintenant, un signe, je cherche pour me rassurer. Dans le vide total enlisé. Manière de me détruire nouvelle. Gaffe monumentale peut-être. Alors, je suis toujours assis ici. Encore devoir tant écrire.
la finalité est tout beau prévisible évidemment, car l'inévitable lente mort pour aujourd'hui est continuée, mine de rien tétanisé, déstabilisé. Coincé. Quand bien même je regarderai encore ces conclusions. Ainsi, la décision fut prise tout à l'heure. Dramatique fin à cette idée. L'incroyable donc est arrivé. En cette banlieue trop endormie. Demain, ce sera donc un très grand jour. Une apothéose. Visée. Oh, seulement. Pour le poète des exclus, sinon à quoi bon? Rien ne sert de vivre ici, ce n'est que moitié. Et si me voilà ici, plus féroce et fier que jamais, presque enragé. Le chemin long semble tirer à sa fin, du moins par là. Le jour est devenu nuit, mais il semble se passer quelque chose d'anormal aussi. Puis, je ne sais trop comment l'exprimer, revoir autrement la suite. Peut-être mieux moins mal évaluer les choses. Écrire mon cri, différemment plongé dans le vide. Ne rien retenir. Poursuite. Pour aujourd'hui, ce sera cela. Rien de plus hier. Coup de grâce. Un geste rempli de conséquences. Des mois à m'en remettre. Et cette chance incroyable de viser le sommet juste là. Disgrâce. Aussi de me tromper quittant plane. Sur cette page noire coincée. Me perdre. Me calmer maintenant, cela importe. Avant de devenir cinglé. Me ralentir au maximum. Me préparer pour demain grandiose. En attendant, reprendre ma besogne, mes activités. Découragé, mais une certaine joie qui dort en secret. Grand geste, je pose. En provoquant ici le destin de pareille manière un peu folle. Remplir le vide très autrement cette fois-ci. Différemment. Car, pourquoi pas? Après tout, il faut bien oser quelquefois. Un envol vers l'autrement. J'emprunterai un chemin inconnu. Ce départ reste incertain. Plusieurs possibilités de chaos. Mais cela sera, car je suis rendu là, invariablement de mes choix passés, pour le bien-être de qui je serai dans 1000 ans ou jamais. Exploit pour un petit poète que de me rendre à cet endroit. Et toujours, je me souviendrai de ce jour, peut-être par ses côtés mauvais, mais chose est sûre, aujourd'hui est un grand jour de décision. Finalement, je ne viserai ainsi que l'absolu. Enfin, suis-je prêt? Ou simplement qu'une autre, très grave erreur est ma perdition. Oups. Finalement, oui, pourquoi pas? Après tout, il le fallait. Mais ici, je persiste dans le doute le plus extrême malgré tout. Erreur. Ou non, je ne le saurai que bien plus tard en fait. Fort indécis. Toujours quant à mon
choix. Me reste ce jour à passer, le cœur en charpie presque. Des moments cruciaux présentement, des questionnements incessants qui reviendront sans cesse aussi. Je me suis engagé dans une voie très trouble, étrange, exprès. Je suis poussé dans mes derniers retranchements. Ma poésie ne pourra que s'emporter mieux. Pour le moment très déchiré entre ces deux concepts fort opposés. Simple idée destructrice qui me mènera peut-être directement dans le néant. Déphasé, particulièrement mal en ce jour bizarre. Quelque chose glisse. Mais quoi donc exactement? Est-ce moi qui déraille, défaille? Serait-ce ce monde qui se désintègre sous mes yeux? D'ailleurs, devrais-je aller me perdre dès bientôt, ou juste écrire? La faille est immensément grande en ce moment. Le vertige, la peur. Jamais vu. Dans la frénésie du moment, je me suis perdu, mais assez fier tout de même de ma décision. Malgré le potentiel chaotique, je me vois donc déjà demain déballer le dit truc. Je persévère. En ce moment, j'écris ce poème inutile, remplissage poétique, pour me faire croire que tout va bien, mais demeure le doute, devenu extrême par moments. Juste lentement bien respirer, reprendre du point de départ mon raisonnement et me foutre de tout le reste au plus vite. Restera l'annulation, puis la vérité. Me permettre cet écart devait arriver que je me dis aussi bien. Sinon je passerai à côté de quelque chose de grand, grandiose. Donc ce sera un instant des plus magiques. Attendre l'incertain. Ce soir je savourerai ma démence. Explorerai le sujet, la chose, sur tous les angles. Regarderai l'ampleur du désastre, propulsé soudainement vers de nouveaux horizons que j'ai jamais vus encore. Vais-je pouvoir enfin m'arrêter après? L'escalade suivra, forcenée, prêt pour ce qui viendra, peu importe ce que ce sera, et la mort. Moment de grâce. Certes, j'aurais pu aussi ne rien faire du tout, juste accepter l'ici, mais quelque chose me pousse vers là-bas, entrevoir l'ailleurs. Les possibilités sont souvent infinies, malgré les visions petites. Il faut savoir transgresser toutes les règles, foncer, ou la peur simplement nous paralyse. Dilemme profond, tergiversation. Me revoilà donc à la case des peurs, torturé, déchiré. Percevoir le monde autrement aurait pu m'aider, mais je suis ce dipion, incapable souvent de répit de perspective, coincé dans le noir. Parfois des moments sublimes arrivent, rarement, puis de vivre, mais juste là, exactement aujourd'hui, un changement. La route se transforme sous mes yeux. Une sorte de lumière entre, ivre déjà de cette sensation inusitée. Et ce sera l'apothéose des routes potentielles en vue. Que faire maintenant? Patienter assurément. Rester dans le doute, devoir affronter la débâcle à venir. Piège. Avec un certain sourire en coin, je continue.
Mais droit devant, quelque chose de grand se prépare donc. Après un long siège, presque. L'heure approche dangereusement. Bientôt il sera bien trop tard. Pour le moment, cela peut aller, assez solide et ancré. Mais voilà, la situation ici se détériore et me t'en désole à la fin. Serait tard. Sera fort long à reprendre cette fois-ci. Je le sais. Me décevoir ne pourrait être envisagé ici. Et poursuivre malgré les revers, sur une note plus légère, aller rechercher une solution. Sinon, que pourrait donc-il se passer de pire? Composer d'autres vers, remplir ces pages par presque désespérance, manière de pion, de tâcheron que je suis, pour tenter de passer au travers encore, ne pas en ressortir trop amoché, continuer lentement, survivre. Le geste est posé, la gaffe est faite, assumer la suite, et la mort, mais aussi passablement enflammée de ma décision à suivre. Encore un peu d'énergie trouvée, terminer en beauté la journée, malgré ce qui se trame exister, accepter, s'ouvrir un peu, savoir ce que je ne sais pas pourrait m'aider, l'avenir incertain, délirer en chemin. Mais j'y suis presque, que je me dis. Demain, l'espoir. Sorte de paix. Puis la journée passa, comme les autres heures. Et plus en paix, de retour à ma normale. Finaliser des travaux, très en retard. Mais donc ce sera le grand jour enfin. Je vais faire exprès, pour peut-être tout démolir, ou non. Cela reste à voir. Il est tard. Mais le temps sera le même. Ce mois avancera sans moi aussi. Indéniablement tout ira bien, car il le faut. Me savoir écrivain, potentiellement inutile. Peu importe ce que je pense, la poésie parlera à ma place un jour. Je ne peux pas faire tout cela si rien. Moins d'une heure et tout change. Un dimanche donc demain, qui restera longtemps dans mon esprit. Conclusion heureuse. C'est rare ce genre de choses. Dans une vie morne, moi Shiva, excentricité subite, intérieurement en paix, juste fin orageuse. Et ce sera spectaculaire. Je serai bien finalement. Autre joie. Mais il y a toujours ce... Mais... un léger détail qui cloche. Dehors, ces gens que Tanger améliorer mon sort, m'écrire parfois, souvent rechercher la mélancolie, consolatrice. Mais j'ai tort. Fébrilité. Plusieurs heures seront nécessaires demain pour outrepasser la situation. Revenir sur Terre en un morceau, sinon la folie
Mais je m'en fous parfois, presque seul en mon délire, fixer le ciel, mais n'y voir rien, avancer sans bouger encore, puis ne plus rien espérer de la vie, juste savourer le karma, mais cela aussi importe peu. Pour le reste, il y a cette blanche page et mes extrêmes incertitudes, pendant que je dérape pour vrai, que je me désintègre lamentablement, il y aura la nuit. Sage, je vais aller dormir sur ce, en sachant que demain sera grand. Une journée mémorable si tout va bien, ou un fiasco énorme, qui sait. Mais disons que les astres semblent alignés, faisant de moi un être autre presque. Juste d'y penser, hors âme. Ce sera évidemment que je vais devoir dormir avec cette idée, essayer au moins, juste attendre dans le désir d'ici, me fuir. La peur reste et demeure, fébrilité excessive, juste essayer de ne pas gâcher ce jour, lentement agir, sinon tout démolir. Incohérence, presque arrivé au but, où je me trompe complètement, encore. Pour le reste de la semaine, ce sera la routine, même du mois, pour retrouver un peu de paix, avec un certain sourire. Dehors, les guerres font rage toujours, mais ici tout va, et je me crois. Langueur lente, terrible sensation bizarre, mais je persiste, car je me sais ce talent malgré tout. Carias poète, forcené par rien. Mais ce sort qui perdure, perdurera. La nuit bientôt. Je repars, traversant en poème ces contrées imaginaires. Une autre fois. Demain je partirai en soucoupe volante qui ne vole pas. Si loin, personne ne remarquera rien évidemment. Et ce sera beau. Fort, extraordinaire peut-être, possiblement. Juste rêver le chemin, essayer de me changer les idées avant le désastre à venir. Or, de ce que je vois, j'irai. Au travers du mur je passerai, si divin, moment ce sera. Fortement ébranlé pour l'instant, incohérent, il me faut absolument redescendre, me calmer, sinon le destin encore me rattrapera, vite me sauver hors de tout, droit devant. Somme toute, une longue nuit sera celle-ci donc, gymnastique interminable, tenter de me propulser hors de moi pour 1 heure, 2 jours, peut-être le reste de ma salvichienne, puis en rire, minable, je suis le restauré, mais là j'ai frappé un grand coup, détour remarquable aujourd'hui, décision spectaculaire, un résultat imminent dans le poste, un certain encore mystère par la suite, parce que tout semble vouloir aller si mal récemment. Constat. Mais le vent pourrait changer de bord soudainement. Ensuite, juste essayer d'apprécier ce qui sera, dans quelques heures, ici, assez fébrile comme de raison, autrement ce serait inquiétant. Je survole mes options, je devrais me battre avec un con pourri, mais bon. J'ai déjà vu pire souvent. Affronter ce sbire pédant, car assurément il le sera.
Un particulier dimanche en la maison. Entre ces quatre murs, il se passera donc quelque chose de bien. Ce qui est assez rare, somme toute. Donc patienter. Dormir. Non, je ne me découragerai pas. Lentement j'y arrive. Jusqu'à la fin. Sur l'arrêt de corde. La perspective de cette chose me trouble passablement. Savoir la suite pourrait aider quelque peu, mais là le désert, le chaos. Me morfondant ici, j'écris pour passer le temps. Le vent si noir qui souffle emportera. Et attendre, encore un saut. Et j'y suis peut-être. Ainsi biban rapide et ça y est. L'histoire ne le dit pas, mais je crois que cela bien y aura. Un collier en route, un cadeau du ciel, des enfers. Patienter en silence, désespoir, et je me sens complètement pris en souricière, autre d'heureux. Tout cela me rappelant ce si lointain passé. Alors le quotidien, comme écrasé sous un si grand poids, à peine pouvant bouger, juste assez pour esquiver le pire. Sur l'arrêt de corde, le destin ne m'épargne pas cette fois-ci, en cet endroit idem, camouflé, le tout sous ce qui viendra. Mais il reste cette lourdeur. Mais je ne sais plus trop quoi penser. Tout foutre en l'air, aller boire, dans un trou perdu au milieu de nulle part, ou juste désormais me calmer, espérer une accalmie. Les mois passeront. Mais le voir. Clandestin. Une impulsion soudaine. Fragment de folie passagère. Délire. Écoutez bien du coin de l'oreille ce qui se trame juste dehors. Entendre tous ces petits sons parfois. Et puis un livreur, au pire, personne. Que ce plat silence morne. Dimanche spécial, le sort, semble vouloir enfin pencher sur mon bord. Il était temps. Ce serait merveilleux que cette trop rapide décision. L'illusion serait grande. Juste attendre dans mon coin sage, démantibuler. Mais avec ce petit sourire effacé, minime joie folle, perdition. Essayer le calme avant la dérision. Apercevoir qu'elle est illusoire. Et je me lèverai tout à l'heure pour aller répondre à ce destin. Après, des mois me restreindre sans arrêt, sentence recevoir, ne pas même avoir signé ce papier, contrat illicite, clandestin. Je resterai, mais avec cette idée de me sauver vers un ailleurs, je me calmerai, car il le faut, et tout passera lentement, encore. Pas grand-chose à faire que cela. Le mal est fait, mon malheur. Mais c'est l'automne, donc moins pire je crois. Avant ma mort. Comme sur pause, en attente de quelque chose, toujours je suis. Peut-être demain, ou simplement hier,
mais jamais vraiment ici pour patienter, me cherchant comme un prétexte une avenue différente, enfin, ne trouvant que ce qui est juste là devant, ce plat réel fermé. Mais aujourd'hui, une nouveauté extrême dans l'air, livraison de ce petit rien qui vous transporte soudainement. Encore, une sorte de cadeau empoisonné du ciel avant le retrait. Sinon, je devrais tout lâcher, larguer même une partie de moi. Dehors, la rue m'attend. Je dois donc éviter les chimères trop grandes, mais celle-ci en serait incapable. D'immense envergure. Pour que tout aille bien, il me faudra m'y faire assez vite. Apprendre assurément de cette épreuve à venir qui commence là. Détour, inconfort grandissant, détérioration majeure en vue, affliction. Et je passerai au travers, et ce sera merveilleux, une autre fois. Que cela me serve de leçon. Changer d'air primordial selon. Mais je resterai pour faire face à, tel un soldat blessé. Désarroi. Le persistant là, que des souvenirs, une autre époque définitivement, l'avant, du temps de ma superbe grande, mystérieuse, envoûtante, pour aujourd'hui me retrouver simplement ici, me poussant vers je ne sais quoi de mieux que je me dis, l'âme délirante, un endroit autre pour moi alors, quartier riche, vieille ville. Me revoir tenter tant de pleurs me désole, ma route sinueuse, pour que ne faire qu'esquiver les rendez-vous, fut inutile, car je ne peux me sauver de moi vraiment. Cette vigueuse me poursuit dans toutes mes cachettes potentielles, taraude, me reste ce bureau, qui pourrait ne pas y être, et le sordide, une sorte de voile qui m'enveloppe toujours, et je galvaude sur des choses imaginaires, d'une soirée à l'autre, limpide, comme l'éclair, évanescent et éphémère aussi. Je me choque, mais rien n'y fait vraiment. Que ce qui est là devant reste. Puis, le temps passe tel vous tous, nous tous qui vivons, une sorte de fin du monde quotidienne. Et la roue tourne, et plus un cri. Faire face, à être dans son monde, ne pas vouloir interagir avec personne, préférer la compagnie du flou, de cet air ambiant qu'illusoire, aller s'y réfugier au besoin, souvent, toujours. Je déraisonne, malgré tout exister sommairement, sorte de pantin le noir, prêt pour la supposée suite meilleure toujours, mais en fait rien. Juste survivre une autre de plus en vain et attendre l'impossible. Un signe du destin, cette gloire qui t'entarde, et que demain, et que ce vide qui m'entoure, persistante folie, devenir la cible, la flèche et le tireur, se confondre dans le néant, ce qui semble, trembler au son du corps céleste, entrevoir la seconde prochaine, revenir en avant, décider de la suite, l'improbable, et attendre. Sur une chaise, je vague, écrivant pour ne pas couler ma peine dans le déni de qui je fus presque, reniant des parties en bloc. Mais je ne pourrais me fuir ainsi,
et si longtemps, devoir faire face, désapprendre le superflu, rechercher que le vrai en tout, choc brutal ce sera, puis cette journée ordinaire encore, à ma place. Là et ailleurs, tranquillement avancé, dans le doute de ce monde exploré, me trouver une niche originale, un endroit où être assez bien, faire avec les aléas normaux, m'adapter constamment, créer, bien assis devant ce bureau traître parfois, et espérer demain, écarter de mon chemin le doute tant que possible, avoir plan, suivre bien celui-ci sans tricher, en cas de faute persévérer, me pardonner au plus vite chaque erreur, sinon l'enlisement, bouger un peu, poser des gestes routiniers, écrire et puis rêver. Sans trop le savoir, je fais ces choses sans arrêt ici, quotidien, rempli de tâches longues et ardues, accomplir quelque chose, je me sauve de quoi au fait. Peut-être de ma route, du chemin. Mais pour quelle raison exactement? Simple piège, apothéose, ou simplement moi qui vis, attendant ce qui viendra, pourrait, mystifié par ce qui semble tant immuable, ces murs alentours, le froid décor qui m'entoure, ce poème sans intérêt, ma paix relative, et vieillir invariablement, là et ailleurs. Sombre jour. Que faire donc ainsi ici alors? Enfermé par ma protection, tenter de me fuir sans y croire, ces quatre murs qui me retiennent, le temps que passe la vie, espérer une rédemption prochaine, mais ce plat réel, ce noir, me savoir autrement meilleur que cela, tant écrire de poésie, au rythme de ma démesurée, n'écoutant que peu ma peur, dévaler ces pentes plus abruptes récemment, et voir au-delà de ce qui pourrait, de vrai, ne cherchant que la vérité, torpeur, magnifique perdant dans toute sa splendeur, imaginez-moi, vivant dans une vie autre, reconnu enfin par la masse indigne, surmontant ces montagnes allègrement, fier et féroce soldat. Dans une tranchée, je surveille en secret, caché du monde frime, ressentant encore cette éternelle douleur, écrasé sous ce poids qu'est de vivre. Et les années passent, moi aussi mes rêves, le temps déjà me manque. Que faire donc ainsi, ici alors, loin, la destination encore. J'entrevois à peine la route, fuite brève, que de vivre finalement, vague spasme passager. Puis la fin.